Ego areng. Elu jooksul inimese ego areneb. Arengu esimene etapp on nii-öelda puudustest motiveeritud. Egol on tunne, et midagi on puudu. Puudu olev on enamasti ka objektiivne. Inimesel on vaja toitu, jooki, eluaset. Kõik Maslow püramiidi alumiste tasandite vajadused. Samasse klassi kuulub ka vajadus kuuluda kuhugi. Vajadus sotsiaalselt suhete ja turvalisuse järele. Kui need on puudu, siis on inimeses justkui auk ja on täiesti normaalne, et inimene endas olevat vaakumit millegagi täita proovib. Kuid see on alles ego esimene tasand. Kui puudustest täidetud tasand ületatakse, siis jõuab kätte eneseteostuse motiveeritud tasand. Nüüd ei ole tegu enam millegi puuduolevaga, vaid tahetakse midagi lisaks. Ja liialdus ei ole väita, et enamus lääne ühiskonnast ongi sellel tasandil. Tänapäeva ühiskond on suutnud ära lahendada aastatuhandeid kestnud nälja ja vaesuse küsimuse vähemalt paari miljardi inimese jaoks. Lääne inimene ei tea, mis asi on nälg ja janu. Me võib-olla teame, mis tähendab, et kõht on tühi või tahaks juua, kuid see ei ole sama, mis nälg ja janu. Samas on kompass kaduma läinud. Kui 19. sajand kubises filosoofidest ning nende teooriatest, kuidas muuta raske tööinimese elu elamisväärseks, siis nüüd, kus elustiili, mida 18. ja 19. sajandil ei nähtud ette isegi kõige fantaasiarikkamates romaanides, viljele praegu üle miljardi inimese ei ole enam ühtegi teooriat, mis räägiks sellest, kuhu me edasi peaksime liikuma. 19. sajandil oli põhiliseks teemaks, kuidas luua rikkust ja seda jagada nii, et sellest võiksid kõik osa saada. Nüüd on see rikkus loodud, vähemalt osa inimkonna jaoks, aga mis saab edasi? Ainult kiirem internet ka ei aita, sest Moorei seadused, mis räägivad kiipide kiiruste kahekordistumisest iga 18 kuu järel, ja nende väiksemaks muutumisest on aastaks 2020 tõkke ees, sest aatomi füüsilise suuruse piir tuleb vastu ning arvutid enam kiiremaks ja väiksemaks ei lähe. Milline peaks olema tulevane maailm, seda nii-öelda ennast teostav ego? Veel ei küsi. Ja kui küsib, siis selleks, et näida teistele kompetentse ja targana. Ennast teostava ego puhul sobivad aga eneseteostuseks peaaegu kõik inimtegevuse valdkonnad, alates spordiga tegelemisest kuni Guinnessi rekordite ja Nobeli preemiani. Esimese valdkonnaga on tegeletud alates antiikajast, et tõestada oma vastupidavust ja tugevust ning saavutada auväärne positsiooni ühiskonnas ja olla kõrgemalt kodeeritud vastassugupoole poolt kontrollitava seksuaalpartnerite turul. Teise valdkonna puhul toon välja ainult ühe esindaja. USA's elava Kevin Shelley, kes suutis peaga purustada ühe minuti jooksul kõige rohkem WC-pottide kaasi. Tõesti imetlusväärne sündmus, kui kellelegi ei ole elus tõesti midagi targemat teha ja tunneb, et see on tema eneseteostuse suunaks, siis tasub meelde jätta ka purustatud pottide kaante arv 46. Kolmanda valdkonna üheks väljapaistamaks esindajaks Albert Einsteini kõrval on Antonio Egas Moonis. Mees, kes sai Nobeli preemia 1949 aastal ja kellest ajalugu eelistab vaikida. Seekord on kollektiivne häbi õigustatud. Kui arstid ülikooli lõputööks valiksid tema tegevuse jätkamise ehk tunneksid huvi suure terapeutilise väärtusega lobotoomia rakendamise kohta psühhooside ravis, siis jääks neil tõenäoliselt kool lõpetamata, kuid mitte eriti palju aastaid tagasi oli selline teema igati sobelik Nobeli preemia võitmiseks. Kui ego aga suudab ületada oma personaalsed vajadused, siis hakkab ta liginema transcendentaalse teadvusest motiveeritud tasandile,
mida nimetatakse ka transpersonaalseks tasandiks. See on koht, kus egovajadused jäetakse tahaplaanile ja inimene tunneb end mitte üksik indiviidina, vaid inimkonna osana, vastandamata kristlasi ja moslemeid, eurooplasi ega neegreid. Julgen seda poliitiliselt ebakorrektset sõna kasutada seni, kuni muudetakse ära Nigeeria, riigi ja Nigeri jõe nimed, mõlemad pärit sõnatüvest Niger, mille algses tähenduses polnud midagi halvustavat. Kolmandal transpersonaalse ego tasandil ei samasta inimene ennast mitte ainult inimkonnaga, ego on võimeline ka inimkonna selja taha jätma ja pidama ennast tähtsamaks kogu loodust ja elu ning sealt edasi kogu maakera kui terviklikku organismi. Sel tasandil saab ta aru, et ta ei ole ülejäänud maailmast eraldatud ja kõik, mida ta teistele teeb, teeb ta samas ka endale. Nii nagu Hemingway ütles, inimene ei ole saar, mis üksinda triivib ookeanis. Sügavamal tasandil on ta läbi ookeani põhja ühendatud kõikide teiste saarte ja mandritega. Eraldatus on illusioon. Seda ütlust on omistatud ka William Jamesile, kuid tundub, et kõik vähegi mõttekad mõtted on juba ühes või teises vormis viimase paari 1000 aasta jooksul kirja pandud ning aforismideks vormitud. Nüüd jääb ainult otsida veel paremaid ja täpsemaid sõnastusi. Transcendentaalsusest motiveeritud tasandil on ego välja saanud oma kitsastest piiridest ning on võimeline ühendus tundma kogu universumi ja kosmosega. Kui ego ületatakse, saadakse ühendust kõrgema alateadvusega ja inimene jõuab müstiliste kogemuste ja taipamisteni. Kuid selle teema juurde asumiseni on taas aega. Praegu on vaja lihtsalt võtta aluseks fakt, et egoga samastumisest on võimalik vabaneda ja ego ei ole kogu isiksus, nagu maa ei ole kogu päikesesüsteem ega Ameerika universumi keskus. See teadmine on ego jaoks väga häiriv ja ego teeb kõik, et selle temaatilist infot teadvusest eemal hoida. Üldreeglina jõuab ego elu jooksul arusaamisele, et välist maailma pole võimalik kontrollida ja et võitluses reaalsusega jääb ta alati kaotajaks. Kuid seda, et sama kehtib ka sisemiste psühhiliste protsesside kohta, ei taha ego üldse tunnistada. Loomulikult on võimalik pärast seda, kui tunnistatakse, et ka inimese sisemised protsessid ei allu egole, nende protsessidega koostööd teha ja tahte arendamise abil teadlikkust tõsta ning enda sees üht-teist suunata. Kuid see ongi juba egost eemaldumine ja egost suurema reaalsuse teadvustamine ehk ühenduse loomine jälgijaga, kes on teadlik sellest, mis teadvuse ekraanil toimub. Sellele hinnanguid andmata ning lisaks on teadlik ka sellest, et ta on sellest teadlikkusest teadlik. Ehk nii nagu varasemalt kirjas, inimene on vabastatud end teadvuse ekraanil toimuvaga samastumast. Ego suundumused, ekstravertsus ja introvertsus. Üks väga oluline omadus, mis iseloomustab ego, on selle suundumus. Kuna ego asub kahe maailma, subjektiivne ja objektiivse ehk sise- ja välismaailma vahel, siis vastavalt sellele, kuhu poole ta on suunatud, nimetatakse inimesi introvertideks ja ekstravertideks. Objektiivse maailma all mõeldakse eelkõige ühiskonna poolt meile ette antud välist maailma, mis sisaldab kombeid, tavasid ja seadusi. Subjektiivse maailma all kuulub inimene sisemine privaatne psühhiline maailm, mis mõnikord on isegi nii privaatne, et iseenda teadvustki ei pruugi sinna ligi pääseda. Eriti keeruline on sinna ligipääs ekstravertidel, kes tavaliselt on avatud, kiired suhete sõlmijad, abivalmid ja vastutulelikud, olles ühtlasi inimesed, kes kiiresti kohanevad uute olukordadega. Introvertidel on lihtsam oma sisemaailmaga tegeleda, sest nemad on inimesed, kes vaatavad kõike just kui eemalt, olles igaks juhuks umbusklikul kaitsepositsioonil. Introverdid on mõtisklevad,
tagasi tõmbunud ja kõhklevad ning ekstravertidele meeldib neid nimetada nohikuteks. On selge, et nii ekstraverdid kui introverdid tajuvad üksteist kui täiesti mõttetuid inimest. Ekstraverdid vaatavad nii-öelda nohikud kui ära kuivanud kuivikust inimest, kel pole aimugi elu rõõmudest ja vabadusest ja kes istub mõtetult raamatute ees ja targutab elu üle, kellega ei ole millestki huvitavast rääkida, kes ei tea midagi viimasel ajal toimunud seltskondlikest sündmustest ja kellega koos reisileminek oleks võrdne päevad läbi telefoniraamatu või rongide sõiduplaanide lugemisega. Samamoodi tundub introverdile, kes ekstraverdiga reisile minek oleks võrdne piinamiskambrisse sisenemisega. Miks peaks minema reisile nii pealiskaudse inimesega, kes surfab ainult elu pealispinnal, teadmata midagi asjade sügavamast olemusest ja kes ei mõista ei filosoofia põnevust ega sügavust. Tema jaoks on ekstravertsete inimeste võrdkuju kasutatud autode müüja, kes vehib kätega, ei kuule ühtegi inimest peale iseenda ning kelle jaoks ei eksisteeri ühtegi teist jumalat peale raha, mida ta üritab sinult kätte saada. See, et nad üksteist erinevalt tajuvad, ei pruugi takistada neil mõnedel kordadel hästi läbi saamast. Kuna mõlemal on teine pool alateadvusse surutud, ekstravertidel introvertsus ja vastupidi, siis alateadlikult tõmbab neid üksteise poole ja teadvustamata imetletakse teine teist. Nagu hiljem täpsemalt juttu tuleb, kui mitte selles, siis mõnes järgmises raamatus, kuid kindlasti saab sellest rohkem teada Jungi raamatuid lugedes. Siis alateadvus ja teadvus võivad ka aeg-ajalt kohti vahetada ning introvertne inimene alateadvuses oleva energia järsul vabanemisel muutuda ekstravertseks ja ekstravertne inimene mõne traumaatilise sündmuse puhul hoopis enda sisse pöörduda. Samuti näitavad unenägude uuringud, et introvertide uni on tihti ekstravertne. Seal toimub võimas action ja ekstravertide uni on introvertne. Igav ning tihti nad isegi ei näe unenägusid, kuid üldreegel on see, et inimesed vanemaks saades muutuvad introvertsemaks ja pühenduvad järjest rohkem sisevaatlusele. Kui elu esimese 20 aasta esmaseks ülesandeks on hariduse omandamine ja lapsepõlve selja taha jätmine, siis elu viimased paarkümmend aastat on aga aeg, mil elu üle järele mõelda. Ning selle juures kuulub introvertne suhtumine maailma väga ära. Vahepeale jääb siis oma mina otsimine, elu korraldamine, selle raamatu lugemine ja sealt võiks olla ka elust rõõmu tundmine ja nautimise ajastu. Ekstravertsed inimesed elavad tihti oma moraali normide maailmas ja ootavad, et teistel oleks need normid samasugused. Neid aktiveerib välismaailmas toimuv ja nad on suunatud praktilistele tulemustele. Idee, millel pole materiaalselt väljundit, on nende jaoks võrdne selle idee jaoks aktiveerunud närvineuronite ruumalaga ja see liigitatakse mõtetute kategooriasse. Kuna tähelepanu on suunatud välja poole, siis enda sees suruvad nad alla sentimentaalsust ja vaimseid tendentse ning püüavad emotsioonidest vabaneda nii kiiresti kui võimalik. Kui keegi ohustab nende maailmavaadet, siis nad ei asu oma pilti maailmast analüüsima või pigem muutuvad vaenulikuks ja türanniseerivaks nende suhtes, kes on astunud nende vaimsele konnasilmale. Nad on omaks võtnud põhimõtte, et kuna teise inimesega suhtlemine võib muuta tema enda ajus toimuvad närviringe, siis inimesed, kes seda ohustavad, on parem kõrvaldada oma lähikonnast. Tihti on neil selleks ka vastav võim. Ekstravertide poolt alla surutud tundeni võivad aga aeg-ajalt välja pääseda niinimetatud ebanormaalsusena. Toimuvad ootamatud eneseotsingud.
seksuaalsed äärmuslikud käitumised, mida nimetatakse oma piiride laiendamiseks ja oma ümbruskonna jaoks täiesti ootamatud teod, ettevõtmised, kus oma taustarolli mängib kõik see, mida tähistab sõna seksuaalsus. Introverdid omakorda eelistavad, aga välismaailma asemel eelkõige tähelepanu pöörata oma sisemaailmale. Välismaailmast otsivad nad kinnitust enda eest esile kerkivatele mõtetele. Kui mõtlemine on neil tugevam funktsioon kui tundmine, siis on neil peamiseks probleemiks see, kas nad saavad oma seest kerkivad ideed lõpuni läbi mõelda. Mõtlemise poolt alla surutud tunded aga võivad introvertsetel inimestel väljendada naiivse lapsikusena. Kui aga tunnetega on kontakt introverdil olemas, siis ei pruugi ta neid väljendada ja jätab väliselt pigem neutraalse mulje, kui teistele võib isegi tunduda, et tunnetele ei vastata võrdselt. Samas võivad introvertide väljendamata sisemised tunded olla väga sügavad ja intensiivsed. Introvertsed inimesed kujutavad tihti ette, mida teised inimesed mõtlevad, enamasti ekslikult. Üheks introvertsete inimeste eesmärgiks võib olla elu, aluse ja oluse otsimine. Ja kui nad ainult oma sisemaailma pöörduvad, siis võivad nad äärmuslikes olukordades reaalsusega kontakti täiesti kaotada. Üldiselt peetakse introvertseid inimesi pessimistideks ja ekstravertseid optimistideks. Ehk kui esimesed arvavad kogu aeg, et taevast kukub neile kohe-kohe pähe, siis teised on veendunud, et me ise hoopis tõuseme kõrgemale. Lisama peab ka seda, et eeltoodud eristus, ekstravertsus, introvertsus on skemaatiline ja reaalsuses eksisteerib palju vaheastmeid ja üleminekuid. Kuid selleks, et mõista inimese struktuuri kogu keerukuses ja kuna täpselt keskel asuv inimene on sama haruldane kui täielik introvert või ekstravert, on ikkagi kasulik võtta aluseks selline kaheks jagamine. Teadvustades ühtlasi moodsa aja mantrat ja aforismide kuldvarasse kuuluvad lauset. Kaart ei ole territoorium.